Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аректор, апрофессор, афизика-математикатә наукақәа рдоктор, Аԥсни Адыгатәылеи рнаукақәа ракадемиеи Жәларбжьаратәи академиеи ракадемик Алеко Гәарамиа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра аламҭалаз имҩаԥигеит адыррахь алгебратә знеишьа захьӡыз алекциа. Адырра аҳасабратә дыргақәа рыла иаарԥшу ауаҩы ихаҿы иаанымхаргьы, адырра ауаа рыларҵәара аҭахуп ҳәа азгәеиҭеит академик. Еиҳарак узыргәырӷьо Алеко Гәарамиа иажәахә аҿар даараӡа азҿлымҳара ахьарҭаз ауп. Даараӡа исгәаԥхеит, иҟалап актәи акурс аҿы итәақәоу ҳзы хәыҷык иуадаҩзаргьы ҟалап еиҭеиҳәаз, аха иара иуадаҩу абас жәа мариала иҳаилыркаауан, даараӡа аинтерес ҳаҵан ҳӡырҩуан. Ажәахә иаднаԥхьалеит Аԥснытәи академикцәа, апрофессорцәа реиԥш аҳәаанырцәынтәигьы. Алеко Гәарамиа адунеи зегьы еицырдыруа ҵарауаҩуп, уи ифундаменталтә иусумҭақәа жәларбжьаратәи аҵарауаа еицырдыруа иҟалахьеит. Я хотел ещё раз, Олег Алексеевич, вас поблагодарить в лице вот всех присутствующих, поздравить Абхазский университет с тем, что недавно было у нас замечательное событие, а именно праздник освобождения республики, Победы. Вот, я счастлив, что это свершилось когда-то, а сейчас хочу только ещё раз пожелать всем счастья и благополучия. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу ажәахә еиҳарак иазҿлымҳау, иара атәы еилызкаауа ауаа роуп, аҵарауаа, апрофессорцәа. Урҭ академик иажәахә анхиркәша, анаҩс азҵаарақәа ирҭон. Дызлацәажәоз атема инарҵаулан аҭҵаара иазҿлымҳан. Аматематика иҵаулоу азҵаарақәа иаҳа ирманшәаланы изыӡырҩуаз ауаа, астудентцәа, ну, азал рзыҳәан ирызнеигеит ибзианы. Исҳәарц сылшоит, адоклад, дзыԥхьаз адоклад даара, ажәахә даара ибзианы иҟаиҵеит ҳәа. Иажәахә аҟны Алеко Гәарамиа иара убас дрыхцәажәеит Урыстәылантәи иколлегацәа ршәҟәқәа, рыстатиақәа. Урҭ рахьтә иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра иазкны иҭыҵраны иҟоу аиубилеитә аизга ианылогьы. Наала Қаҩԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.